ku Bernas yari umugore wanje. Aya ujya yari umusheri wanje. Bernas nawe kibikimara kitagira ubwenge. Kica kiriruka ngo kibonye abasani. Mugabo ndiko ndakinagura, ndimo ndakinagura ngira umugaruka. Hari nige nahora ndaba amafoto ya Bernas turi kumwe kera saneza. Nta na society hingura umunyu ufise ni piripiri ntugira. Acuvuga ngo ngura umurijende ngukene ivyubahiro. Ivyo vyubahiro ubikeneye wakoze iki? Urumva ba Big Fizzo sabarijende. Abarijende wa. Yakoze iki Big Fizzo? Mu barijende Big Fizzo niho mushiramo. Je nta numwe noshiramo. Je kugira uzonyemeze kuri umurijende nibikorwa bigaragara uzoba warakoreye mu gihugu. Naho uzopfe tukwibukirako. Aho rero shaza kuvuga ntibikorwa biboneka. Aho shaka kuvuga ko Big Fizzo atacari imarira. Cigiki ico yimariye nikijya nyine n'umuryango wiwe nta kindi. Abo bakidumu bose abo babvishe. Abarijende nabo ba Diamond nabandi usanga bafite amakampuni bakoresha abakozi nk'ibihumbi 3 4 5. Umusani satube wenyene bamutijije imodoka arimo aragira publicity. Yarakwije amakuru hose avuga yuko yaguze umuduga uzimbye bikintu iki sinagwiyo. Kagahimbiri ka Fernando. Ntibigeze gwatiza umuduga indwi imwe. Kagumye kabwira abantu bose ko yaguze umuduga ukwiye ngo umuduga urenze bikintu. Nibamenyere kuba mu buzima buri cheap ivyo kwishira hejuru bituma n'ufise umutima wo kugufasha atogufasha. Natasha vraiment respect. Mumariye yabwiwe yabwitwayemo neza. Yarabikoze birashaka. Oya chevale none ubizi gute ko yabikuye muri iyo nzira? Waramufashe. Cyahebye no kuririmba. Yo mpamvu nawe jaruzi ari shavuri niga. Nta jaruzi kimbabaza nuko ari umwana twari twikundaniye kuva mu buto. Kaca kaza nyindirimbo ngo too much. Cause I love you so much. Niyo ndirimbo yatwaye Bernas. Yes abakunzi ba Yaga Tech TV turi kumwe na Chevale intumwa ya 13. Uyu muramuzi mumuzi mu bintu byinshi cyane utuntu twinshi aba azi dutandukanye afasha benshi agakiza byinshi avuga utuntu twinshi tugafasha benshi mu nkuru ziwe nubwo benshi bamufata nk'umuntu ngo akunda gutukana ariko muri bijya bitusi cyangwa mu majambo yiwe hari ibintu ahanura ariko imbere ya vyose icyo abantu bakeneye kumenya bijya bitutsi uronka kuri commentaire urakunda kubiraba so mwebwe ni mwebwe mu bifata nk'ibitutsi mugabo jewe sindabifata nk'ibitutsi je ivyo mvuga ikirundi ko je nta mashure mfise nta gifaransa nzi nta congereza nzi mwebwe muca mubihisha mugabishira muri ivyo bifaransa kubera mwagize amahego yo kwiga je sinizi none nje kuvuga ivyo ntazi je mvuga ikirundi nkuko ndakizi hama mu commentaire ivyo kumbwira ngo ibitutsi ivyo je ntibindaba abafise umwanya wo kuvuga kandi ararekuriwe kuvuga icyo ashaka cyose nimba yantuka nimba yituka kuri nyina nimba yantuka kuri nyina je ntaco bimbwiye ntaco bintwaye gikuru gusa nuko message yanje iba yagiye bene baba yakiri nakindi umva wewe nta kibazo biba biguteye nubwo boshaka bakakuvuga nta gutandukanye ukagutegera naho ngira ico mbabaza nuko wontuka ku Mana nayo yo kwihanira yo nyene ubwayo imbonera kure yenyewe kabisa ni Chevale twovuga yuko ukunda gukurikirana udukurukuru tw'abasani hirya no hino haba havuga utuntu twinshi ariko nk'umuntu utemera wicara ukemera yuko horengana ikintu uzi ubukeneye yuko ugisesangura kandi ugashira ukuri aho gushize ego ni inkuru nyinshi zagiye ziraca hirya no hino reka kwanza duhere ku nkuru ya Kidumu na Vishu nk'umuntu uzi utuntu n'utundi bijya bintu nka Chevale wavyakiriye gute guterana amajambo kwa bajya ba legend je ukuntu navyakiriye narabumvirije ibiganiro byabo byose navyumvirije ndavuga nti hagati y'aba bantu babiri abayipfa n'ababisangiye rega bajya abagabo barashobora kuba bifitiye ibindi bintu byabo muri bo kuko tubiravye umuziki wabo uko ari babiri ntiwari ukwiriye kuba mo jaruzi kuko urabona Kiduma akorera muri Kenya Vishu Love nawe akorera ngaha kuko basangiye nibo ba metre babiri dufise nga mu Burundi kuri live ewana kuri live nibo babiri rero bajya rero bapfa ubwami bapfubwa aje nta kindi bapfa bajya nta bagore bapfa izindi mbwa z'abasani usanga bariko barapfa abagore oya bajya bapfa ubwami
bapfa ubwami, umwe ari muri Kenya yumvira ati uri mu Burundi aramaranye isoko, uri mu Burundi asigaye ndenze, uri mu mugabo iconzi coco hagati ya Kidumu na Vishu. Ego. Burya mbo nkwarakwiye kubaho uwundi yari Vishu. Mugabo Kidumu nawe arafise akantu kubwibone. Kidumu n'imvugo yiwe irimo akantu kubwibone ukuntu. Ariko nitwobibandanya ko cyane kuko ibintu vy'umuziki gituma n'umuziki wacu udatera imbere byapfiriye hejuru nyene. Cyo gituma je mpakana ko mu Burundi ata muri legend mu muziki ari. Oya. Nta muri legend none inde. Abakunda kubita aba legend orabihakana. Genda bipinga none ni legend gute? Wipinga kubera iki gashevali? Je ukugira unyite legend no kuba ugaragaza ivyo umaze gukorera igihugu. Urumva ba Big Fizzo saba legend. Aba legend wa. Yakoze iki Big Fizzo? Mu ba legend Big Fizzo ntiwo mushiramo. Je nta numwe noshiramo. Je kugira uzonyemeze kuri mu legend nibikorwa bigaragara uzoba warakoreye mu gihugu. Naho uzopfe tukwibukirako. Tuzokwibuka twibuka bagwa gasore bandadaye imyaka yose. None Big Fizzo ko yarimo Big Fizzo arimbye imyaka 25 30. Ayarimo asabira ndayiwe n'umuryango wiwe. None ni kiki yakoreye igihugu abo bakidumu ariko arafise ibikorwa byinshi twovuga yuko uwo murabire ko ukavuga Big Fizzo yarigeze gupostinga video yiwe yagaragaye ari we yuguriye cyane mu Rwanda. Bija nivyo niyo mateka. Nkiyo kwanza una mateka we ayita mateka ko yaranaya postinze umunsi wako mateka kuko ajya amateka agufasha gushika ku rupfu rwawe. None ajya amateka yo kugurura nubu aracamukurikira. Ako kajya yishuza he kukwezi ahembwa he kukwezi kurajya amateka yanditse. Nta buri legend rero twoba. Kajya nakazi mu kandi ni nkuko wewe wogira amahigo ukaronka ikiraka muri presidence. Ukaja kuyaga n'umukuru w'igihugu. Wacu uvuga ngo namateka y'ibihe byose uzokwama wishimiriza abantu ngo je ngo muri 2025 aho turi nko muri 2050 wanarigeze gukorana ngo interview ngo n'umukuru w'igihugu. Atacho wimariye. Ivyo nibyo genda gupresenta ngo je nakoze iki niki. Aho rero shaza gupresenta ibikorwa biboneka. Aho shaka kuvuga ko Big Fizzo atacari imarira. Kigiki ico yimariye nikijya nyine n'umuryango wiwe nta kindi. Abo bakidumu bose abo bavisha. Aba legend nabo ba Diamond nabandi usanga bafite ama company bakoresha abakozi nk'ibihumbi 3 4 5. Naho bazopfa bazovuga ati twarubatse amazina. Ariko uvuze Diamond nayo n'umusani wa vuba nti no. Naguhayeka akarorero reka abo ba hafi. Nitwigo turaje kuri. Je kwitwa legend wanje kuba ufise ibikorwa biriko birateza imbere igihugu apana ivyo uvuga ngo umuziki ngo ntibaguha agaciro iki ushaka baguha agaciro gute agaciro umugabo ni wakironderera. Na society hingura umunyu ufise ni piripiri ntugira acuvuga ngo ngura muri legend ngukene ivyubahiro ivyo byubahiro ubikeneye wakoze iki wowe wararirimbye kubw'inzara yawe kubw'iterambere ryawe nta bindi. Igihugu nigishobora basi no kugushimira igihugu kubera uri umwana w'igihugu uzurabe n'umuvyeyi yabuze umwana wewe w'ikigaba ararira kandi akamuhamba n'iteka. N'uwo musani igihugu cyo mushimira ko ari umwana w'igihugu. Mwari wo tuzombwira ngo ni legend agarame ngahagare iki ngo barubatse amazina. Abantu bubatse amazina nabo basimbare nabo ba Dimitri nabo bakabwa nabo bande nabo baziranutse tuko turumva nabo ba Siyoni nabandi nubwo bazopfa abana babo bazovuga genda umwana wanaka. Umuntu avuye ruguru kamubwira uramanutse ngo duhure kwa Dimitri ngo duhurire kwa kabwa ngo duhurire kwa ndamama. Niyo mazina bubatse kubera ko bafise ahantu woshobora kubasanga niko kubaka izina ibi byo kumbwira ngo ubaka izina mu ndirimbo z'ubusana ugapfura imbwa ugapfugaburirwa nk'amayibobo ntugira n'inzu nahuba ako kazi wokora ukamara imyaka 30 ugapfuga ipanze ni ariko Cheval umaze kuvuga ko abantu nka Big Fizzo atamateka bafise mu gihugu numva yuko uri muri babane twovuga yuko ataterambere ry'abantu tubona. Bo iryo terambere rinyereke none iryo terambere kuri Big Fizzo riri urupango rwiwe ngahe Bujumbura ruri hari gihe yo barufisa adakene ko mu mbega uwo mustari uzi n'ubwibone bw'aba basani bo ngaha mu Burundi uwo musani ngahe yogira urupango umuntu numvise afisa inzu naho nyene iri hariya muntu uze nuwo Kidumu nyene bavuze ngo iri nimba ari mu gahahe nimba ari muga naho nyene ucusanga ari zanzu z'ubwatsi none kwitwa umustari gisiguriye
uteza kwerekana karorero k'ivyo uri kurakora n'abandi bakabibona akavuga ati mu muziki harimo akazi harimo umuntu umwuga ukomeye cyane abantu benshi barateye imbere nk'ubu twoje mu barimye b'ibitunguru wosanga turosa abarimye b'ibitunguru bubatse amazu ngaho za gasikebuyi za miriwari hena tukaja mu borozi bakerekana ivyo bakuye mu bworozi none uwo muziki nako bataza batwereka ivyo bawukuramo hari igihe bataba bakeneye yuko mumenya izindi vizi wawe uzi ubwibone bw'abasani umusani satube wenyene bamutijije imodoka arimo aragira publicity yarakwije amakuru hose avuga yuko yaguze umuduga uzimvye bikintu y'ikisinaguyo kagahimbiri ka Fernando ntibigeze gwatiza umuduga indwi imwe kagumye kabwira abantu bose ko yaguze umuduga ukwiye ngo umuduga urenze bikini nibamenyere kuba mu buzima buri cheap ivyo kwishira hejuru bituma n'ufise umutima wo kugufasha atogufasha urumva rero barabesha life yabo barabesha cyane abasani biwacu nibagabanye kubesha ibintu byo kwitapa bagabanye uburyarya nimba umuziki waranse kubaha ayo matungo baronderere mu bindi ariko nka Sadbi kageje kuraba nka Sadbi hari umuntu muririmvye twovuga yuko ego aririmbye igihe kinini yarigeze no kwivugura yuko hari imigambi runaka ariko arakora nubwo atarashaka kuyigaragaza mu bantu umugabo wose apfana imigambi n'amayibo bapfana umugambi baje baramwibaraba Satbi iyo migambi yogira bugingo n'amazu apanze mu kuvayo bamukuza y'umuhini arara ari mu kijoro n'ibirago ku mutwe iyo migambi ni nyabaye usanga ari ahantu Satbi ariko yubaka he ntarashaka guhashira habona bimaze imyaka ingahe usanga ari wewe utahazi uguza bitaraja ku mugaragaro ngo biboneke ntukambwire ngo ari kwara ivyo kirimwo hari naho upfa utabishitseko we nyereka ivyo wakoze ivyabonetse ibiboneka ibitaboneka twara hari yereka ibiboneka ariko kuri Chevale umaze kubifatira uko ukavuga yuko atabintu bafise biboneka bogaragaza imbere y'abantu Chevale afise iki jewe mboje ntaco fise ico fise n'ubu buzima bwanje muga ntaho uzosanga niko nditapa ngo fise ibi nibiki oya jewe ivyo fise n'ubuzima bwanje kandi burakwiye ibirenga kuri ibi nivyo Imana izokora muga ntarimo nditapa ariko nawe ntavyo urigera tugaragariza gutwereka mu nani kuri social media ico fise ubuzima bwiza gusa nubwo ubuzima bwiza ubukura ndakora ndadandaza ndapambana nkaronka ubwo buzima bwiza ntiburenze ntiburi hasi cyane buri hagati na hagati mugabo uraryoshe ariko ya miduga n'ubundi twama tukubonamwo ukabona uno musi Chevale ari muri iyi modoka ora Chevale uno musi yahinduye ibirago mahindura abikura ndagura none wowe wabonye naje n'amaguru wabonye naje n'amaguru wewe urashobora kuri bandi batiza imodoka kugira abantu babone yuko mu gisagara ukubaho neza umva gucinda kubarire ego hajya kuri inosi ikintu bita ubwizigirwa nico kintu ca mbere nimba je maze kuronka abantu banyizigira bakagutiza iyo modoka ejo guha umuduga wa 200,000 ije je gukubita wa 100,000 ije je gukubita wa 300,000 ukagira ubwo bwizigirwa bw'abo bantu bagutiza iyo miduga ukwezi kumwe amezi abiri amezi ane atanu umwaka umwe 2 3 5 aho bufise inzira nziza yo gutera imbere umva nawe nturigera utera imbere jewe gutera imbere kw'iwanje naya mahoro y'iwanje nihaye ngashima duke twiwanje fise ivyo byonye niryo terambere ry'iwanje fise abavuga ku bwibone bwawe naho je nta bwibone fise ahubwo nanku bwibone ara urumva je ndimo nditapa niyemera ngo nitapa niki bwira hari umunsi urumva ngo niho ndiyemera ngo jewe ngo Chevale kini oya ahubwo ngwanya biyemera kirazira ko hagaragara uyiyemera imbere yawe ntigikunda kuko ntaco ufise utarondeye cyane ntaco ufise utahawe n'Imana kandi ico ufise wibuke ko wigeze kuba utagifise none ni impamvu nyabaki wo kwishimira ivyo bintu ngo nuko ubifise kandi uzi ko wigeze kuba utabifise kujya wigeze kuba utabifise niko nejo ushobora kuba utabifise byishimira gute hari umunsi vyoshika naho ukatugaragariza mu butunzi bwawe ufise ga Chevale cyo butunzi bwanje fise n'ubuzima cyo bindi navyo n'umuyaga nibiguruka nibihenda amaso none kuvuga ngo abandi ba artiste ngo bagaragaze ngo berekane ngo ivyo bafise mbega kwitwa umu artiste urazi cyari cyo gamuzi ivyo bintu bita ngo na bastar nturabona abandi bastar bo muri America Nigeria na hengene baba bameze ega abo bo ngaha barakwiye no guhindura izina bakagumana kajya kazina kubuge abanyabugenegene
gute umusitari naho abarenganya ahantu abantu bose yamutiyazira bakavuga ati uwo ninde nane ubundi ucumengana ubuntu bwabo umenga ni babakarani bo mu Kamenge uramaze kubona Sadbi aharenganya ukungera abantu bagenda bamu reka ivyo bintu vyo kuza murabesha Sadbi kugwega ageze ko yaba ari umuntu wombwira ngo n'umusitari arenze nibarabara ryo kugagwa none nk'ubu Sadbi ntafise amahiti ubu baririmbyi dufise bafise hiti ngaha kandi n'umurimbi twovuga ko maronka amasho hirya no hino yego vraiment karayaronka kaburi cyo kimarira gusa karayaronka amasho karayaronka umunwa wako nawo mugane mumubwire Sadbi nimba ari umucuti wayo ibikorwa ariko arakora ni vyiza mugabo kagabanya umunwa afise umunwa muremure oya ujya muntu kubera ibikorwa vyiwe akora binagaragara bikaca bijana no urazi ko akanwa gashindiri urazi ko akanwa karoga ibikorwa n'umunwa ntibijana kora ibikorwa hama vyivugira wovuga nkande kandi uri murakora akanwa rero ka Sadbi sikeza oya sikeza na gato kubera mara gasohoye indirimbo kace kataka Big Fizzo kajya kagabo nako nyine kashobora kuba kacishirije muri Big Fizzo udurabe gasohoye indirimbo ace yataka Big Fizzo we ntiwabonye nimba ari kirisese yaguma yataka Big Fizzo aca muri bakiriku ngo bagire battle niki oya ariko Sadbi wenyene yarivugiye yuko Big Fizzo n'umuntu adakunda ibintu byo kurinda guhangana nawe yaravyanse Big Fizzo erega Big Fizzo byanse ko atera imbere gusa nahandi ho n'umuntu mukuru mu muziki ngaha byase ko agaragaza ubutunzi bwiwe niki nje ntimumbwire ngo nuko ngo abango zahena kandi Big Fizzo n'umugenzi ari no turasangira akagwa nateye imbere aguma kubita amasho za Burayi hose za Canada ufise iterambere agerekana iwabo be hari abo muha 24 na konza kunda kuborerwa yoborerwa akanyara mwibarabara bacha bavuga ati yimbwa yisubize wabona Big Fizzo n'umubosi umubosi wahe Big Fizzo ahagaze neza umubosi bwiwe bumbari usanga ubwo ubosi wewe atabwuza ko ugasanga Big Fizzo ahagaze neza none ububosi bwawe wewe buhagaze he ububosi bwanje jewe ikintu cambe no kubarira akazi ukoze imyaka irenga 30 umbwira yuko wateye imbere unyereka huba ugira upango gwawe ni wapfa bazogandarire none nk'abo bapfuye mu ntiyogandarira ku rupango rwa se na nyina ngo si jaruzi wowe nta jaruzi no mwijambo baravuga ati urabona mu matangazo yo kubika baravuga ngo ikigandaro kizobera ku rugo rwa nyakwigendera baca bashirako n'izina mu gupfuye upfuye urimbwa kugira ngo turacarondera wazobera ikigandaro aho rero umenye ko upfuye urimbwa upfuye urimbwa upfuye uri umugabo baravuga ati mu rugo kwa naka niho wazobera ikigandaro mu rugo kwa Natasha ntujya vyopfu mujya we vyopfu ubu marayabwiye bwaramuhaye ujya nisiraho vyopfuma kandi urujya rukecuru rwitwara neza nkabagira basi nibo baba bakwiye kuvugwa ko ari nk'abastari ivyo bicumuro vyiwe yavyigenjejemo neza Natasha vraiment respect ubu marayabwiye yabwitwayemo neza yarabikoze biracana oya chevale none ubizi gute ko yabikuye muri iyo nzira waramufashe mba ndakuba ari ikintu kimwe na mama iterambere mu muziki uri umukobwa ni ibintu bibiri nitubeshanye uronka umugabo agukunda nimba waramuryoheye akagushira mu vyo yarondeye je ntumbwire ko hari umuziki uzokora uri umwana w'umukobwa ngahe Bujumbura bidaciye mu nzira yo guca mu bagabo ngo urateye imbere uratunze atakindi kintu kiri nyuma y'uwo muziki nimba nakubwiye Natasha ko yahawe n'ubumaraya mugabo vyitwayemo neza kandi Imana imuhezagire kandi nawe ndaza arabishima kuko basi ngerageje kuvuga abastari ako ntabishima muri iyo nzira aho kurabicishamo inzira z'Imana zirenga igihumbi mu vyaha vyawe urashobora kuvyitwaramo neza umugabo arashoboye hari kera ubu afise umugabo biri official ubu si umumaraya nakajya ka Monkenzi ubu sa kamaraya rega nakaye kara kamaraya oya nakajya kahora kamaraya mugubu kamaze kugira umugabo sa kamaraya ubu n'umugore w'umuntu ibintu biko biza nabi ubu n'umugore w'umuntu ubu si umumaraya si umushoramari nyagupfita abaye imari nyakuziba yamari nihomba nayo ihomba nabi kya numwakunze ihomba nabi ariko umaze kuvuga nk'umuririmvyikazi nka Natasha yuko ko yahawe ngo n'ubumaraya mu gihe twari tuzi yuko Natasha yari umuririmbyi kuva kera
abantu arandi ma bose business yiwe abaririmbyi kazi bose bari muri system yo kuririmba ngaha tureke kubeshanya target ya mbere n'ubumaraye oya ndaguha karorero Moni ya frere afise umuduga mwiza umusheri wiwe ni Rinoji none Rinoji arafise uburyo bwo kugurira imodoka Moni ubizi gute gashe Rinoji arafise uburyo bwo kurihira indege ujya mu maraya wiwe agiye Dubai none wazi nkuba hanu Rinoji aho amafaranga amahera ariho nande wenyene oya inde ariho Rinoji ari amafaranga y'inzu mama burya namwe mwarasaze umva rero mwana wa mama ndakubari reka Rinoji ubugabo bw'umugabo nibwo buryo bwiyo reka pambane mu buryo bwiyo ni sawa mugabo hagati yawe nawe bose bibere mu mukino ntiwombwira ngo Moni ya frere ahubwo usanga Moni yari watunze Rinoji oya kubw'akazi k'umuziki oya agaronka amashohe aha mu muziki hari umusani bahemba miliyoni 10-15 kusanga uronse show kabiri rimwe mu mwaka kabiri mu mwaka ayo mahera uzocyajya umwaka wose n'abamara yamuzi basadbe bahembwa menshi n'abashora Satubi nta mahera ahembwa menshi yabaronka amahera menshi yogarukanye umugore we Bernice none batanye none bari kumwe ariko umugabo umva wakijuje ndakubarira umugabo atunga umuryango ntatunga amahera hagiye aba ari umuntu avuga ngo atunze amahera yari kugaruka yavuga ati nimba mugore wanje twaracanye mugore abona Bernice akiri kwa Satubi ngene kari konze wamenga na kantu sinzi ariko urarabo bucagarutse yamataye yagarutse yagarutse bisigura ko Bernice yari atunzwe nabi kwa Satubi ntiyagaburirwa yareka none uraze umugore urongoye yonze hama gaca kuvyibuhiraho abantu bose bavuga shangwa aroro urya mugabo ngo afise imbuto zisobanuye ndakurahi Satubi mufiki urazi nta na kimwe dupfa nyamuna dupfiki ari amatongo je dusangiye gusa ngo ari udukuru twa Satubi na Bernice Satubi nta birebire no muvuga ko mugabo yarigeze ko Bernice yari umugore wanje aya ujya yari umusheri wanje Bernice nawe kibikimara yakitagira ubwenge kica kiriruka ngo kibonye abasani mugabo ndiko ndakinagura kugira umugaruka ugarukane Bernice oya sishaka kumugarukana gusarantera ikigongwe urabona Bernice ngene yari umuririmbyi mwiza azi kuririmba mu bushaka guca aho Satubi yaciye ahubwo we ni wacaho naciye none nisije natanguranye na Bernice umusheri wanje azi ngene gwari gwiza sha oya reka azi ngene yari mwiza byari vyo mu mishi ari naho randaba amafoto ya Bernice turi kumwe kera saneza acha ndaba ingene kayagagabo kamutayemo imbuto zaboze nimba kamuveresa mu rumogi sinzi bani ngene yari yaronze ubu yagarutse ivyanyu vyari mu mishi kandi Satubi rero burya ndetse no kubesha ashobora kuba ari we yanamutwaye inyenyeri yiwe Bernice n'umurundi kazi azi kuririmba we nivyo oya urakibona kiri kuri stage sinka bya bindi vya Moni agenda kuri stage yambaye ikaresiroka aguma duza ngo atazi no kunyonga kiragutabura kuri stage ukavuga mama we umenga ni cyane ikiminaji Satubi yarakiroze cyo gituma n'imiziki yacu cyahevye no kuririmba yo mpamvu nawe jaruzi ari shavuri niga nta jaruzi kimbabaza nuko ari umwana twari twikundaniye kuva mu buto kaca kaza nyindirimbo ngo too much cause I love you so much niyo ndirimbo yatwaye Bernice